Hein, bonjour. Oui, bonjour. Alors, donc, ça, c'est la première partie que nou va diffuser sur le web. Alors, nou lé la surtout pou prézant out lalbom. Ou vien de sort in lalbom. Oui. Mé par kont, avan d'ariv a se lalbom-la, na dolo la koulé sou lé pon, kan avan d'ariv la. Dolo la koulé, la koulé. Esplik anou in ti pé, avan d'ariv la. Parske moin, vi aou, na dé zané, dé zané ou antrèn. Dé zané, oui. Bin, la trèn in ti pé, koné, pa mank moiyin, machin, bon, koné, konm sibvansion in pé difisil, difisil. Donk, moin, bon, voilà, sa i débat, ma fé mon zafèr moin mèm. Donk, bin, avèk mon bann mizisien, é la, la pa lash amoin osi. La fé in ti kou sirpriz, fin d'ané, bin, zafèr la sorti, voilà. Bin, i fé ke, omoin, konbien d'ané ou la, ou antrèn ou ? Fé dé zané, dopi koné aou, dopi kan ? Ah oui, la, 12, 13 an, la, sé pa plis mèm, koman ? Donk, voilà. La mizik, la mizik, oui, hein. Gard, dé zané i pas. Mé 13 an, i fé kan mèm lon, lon pou sort in CD. Ah, bin, ou koné, lé konmsa, parfoi, ou koné, lé méyèr osi. É donk, la pèrmi aou d'évolué in pé dan le sistèm. Voilà, voilà, le sistèm, mintnan, nou, bon, bin, ou koné, parfoi, si ou, CD, lé bon, ou gingn fé ti CD, trankil, sa, parske sa na le moiyin, sirtou, é sirtou lé zèd i mank bonpé. Kan i mank port, parfoi, in pé dir oui, mé, mi sé pa, bon, si sé la, pétèt li mal fé osi, mi pé pa dir, hein. Mé, ou koné, bin, parfoi, si ou na in ti moiyin, ou gingn ramas in ti pé komié, fo ta fé, apré, ou éséy, machin. I paré ke mintnan, i paré mintnan, néna dé port a ouvrir, ki i èd a ouvrir, moin, mi doi. Mé èske ou la déza vi, ou, sé port-la ? Tout sa, la, bon, i va dan le fénoir. I fo atann ankor. Ah, fo atann ankor in pé. Avan sa, nou va parl in ti pé de kiltir. Ou la vi ke le maloya la été, l'UNESCO la rekoni le maloya, kosa ou pans de sa ? Non, mé de tout fason, nou, lé maloya la, sé gras maloya si nou lé la, hein. Donk, si lé rekoni, mé sé in plis pou nou, hein. Donk, mé tout, bin, super, lé trankil. É, bin, si le maloya lé rekoni de sèt manièr-la, donk, pou la popilasion rényoné, bon, tout le monn antié, hein, mi di, donk sé in plis pou nou. Koman sa, konm lézot péi, si zot i rekoné zot kiltir, bin, nou, maloya, la, nou lé osi. Donk sé in plis, in afèr ki amenn anou in pé anlèr. Ah oui. Mé out stil de mizik, sé pa maloya ditou, ou sé plito séga, moin, la fé maloya, moin, moin la fé maloya, moin. Mi sort dan maloya, moin. Ouais. Mi di, mi sort dan maloya, donk, bin, apré, ou koné, sa i trans in ti pé lé zafèr. Na tèlman de group maloya osi, ouais, é machin, bin, épi sa, koté kèr, ou koné, ou yèm out maloya, ou gard out afèr. Sa pou moin, mon maloya, koté sa lé, bann zafèr, machin, bin, nou ti a koté, kan nou na mizisien, bon, mélanz. Mé ou la parti de lalbom la, ou la parti plito sur séga, mé ou la parti in ti pé sur in pé slow osi dedan, di, moin la vi la. Sé pa ou ki shant le slow, mé mi pans ke sé out kamarad la ki shant sa, non, le slow ? É kèl morso sa, la fin la ? Oui, la fin la, la fin, moin mèm. Ou mèm, ou mèm, alor, ouais, donk la voi pa, lé pa machin. La fin, ouais. Non, mé mi di, lalbom lé fé si la baz séga. Ouais. Mé moin, mon koté kiltir, konm mi di, dan le maloya, ouais, ou san, na osi le maloya dèrièr, ouais, dan le koté roulèr dedan. La, sa i kit pa moin, koté roulèr la. Ouais. Mi di, mé kan ou fé in albom, sa sé pou plis lanbians. Ou konpran, nou fé sa pou lanbians, pou machin. Mé ouais, ouais, sé lalbom osi, ou néna le koté, sèt, moin néna le kèr, oui, oui. Fé sort in ti bout, ti bout. Ak sa, a shak albom, sipoz néna ki va sortir, ou voi, na touzour, bientôt nora in maloya. Apré, nora touzour in ti morso koté le kèr, morso dousman. Mé koman moin la ékout aou shanté pandan in bon bout de tan, mé lalbom la, sé pa vréman lé bann morso ke moin la antandu répété avan, la, lé kèlk zané sa, sé dé nouvoté, koi, sé dé nouvo, ouais, sa, sé nouvèl shanté, dé, voilà. Parske moin, mi di, moin, parèy bann vié pirat la, moin néna mal. Voilà. Donk, ou koné, mi suiv in pé lévolision lané, é de lanbians lé tan, mi la, dé troi zafèr, mé sa mèm, mi mélanz in ti pé. É la, bientôt, nora, bon, mi pans, dan X tan. Ouais, ouais. Bin, nora in ti albom, nora in ti pé plis morso ansien. Ouais. Épi, bin, nora ankor dé troi séga dsi. Mé la, konm i voi la, la gingn le gou, le nafèr, lalbom la, la pa lontan la sorti, mi pans, la sorti o moi de désanm, apré, dan sé paraz-la, oui. É la, donk, ou nora pétèt in proshin albom bientôt. Ah oui, nou prépar. I sera pa le mèm stil mèm ? Séga, épi nora in ti sirpriz. In ti sirpriz. Voilà, mèrsi René Paul. Mèrsi Ruben. René Paul té avèk nou la dernièr foi. Donk,